Lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. We are now expecting from the minister's lawyers a settlement proposal. Indaba ezimnandi kubemibeli zezokuba akazubakho uchatha kumyinge we-15 kwirhafu yentengo. Owayesakuba yikapteni yabafana bafana uLucas Radebe ukholelwa ukuba omabini amaqela eli iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates aza kuyiphumelela imilenze yesibini ye-quarter finals ze-CAF Champions League ngomso eJipeta. Mandizibulisele kuni Mzontsundu ndinamkele xa siza kuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Indaba ezimnandi kubemibeli zezokuba akazubakho uchatha kumyinge we-15 kwirhafu yentengo kulindeleke ukuba umphathiswa wezezimali umnumzana Enoch Godongwana enze isihlomelo kwimithetho eyilwayo ephathelene nohlahlo lwabiwo-mali neza kumisa iVAT kulo myinge ikuwo. Kwingxelo ekhutshwe lisebe lezezimali ezinzulwini zobusuku, isigqibo sorhoxisa uchatha werhafu obulindelekile silandela inkqubo yokuthethathethana namaqela ezopolitiko. Kwintetho yohlahlo lwemali ayenze ngoFebruwari, umnumzana Godongwana waphakamisa uchatha we-0.5% kwi-VAT. Isebe lezezimali lithi ukurhoxiswa kwelinyathelo kuzakhokhelela ekushokoxekeni kwencili yesizwe ngemali ekwi-75 billion rand kule minyaka mithathu izayo. Liqhubela lathi elinyathelo liza kukhokhelela nasekubeni iinzame zokuquma amakhaya engathathi intweni zirhoxiswe. Ethetha kwinkomfa nonondaba ngale ntlazana usihlalo webhungo lolawulo lwe-DA unkosikazi Helen Zille uthe bakrwecwe injoli yesizwe umnumzana Godongwana ephakamisa ukuba umba wetyala lesithintelo ngokonyuswa kwe-VAT kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni bawusombulule ngaphaya kwemikhuba yenkundla. Ngolwesibini eli tyala lixoxwe enkundleni ze isigwebo sankonywa de kube ngolwesibini weveki ezayo. Unkosikazi Zille uthi basalinde imbalelwano yesisiphakamiso kumagqwetha omphathiswa wezezimali phambi kokuphendula kuso. He says the decision to forego the increase follows extensive consultations with political parties. What he critically fails to mention is that it followed the DA's court case on Tuesday, and then suddenly on Wednesday we had this change of heart. So we are now expecting from the minister's lawyers a settlement proposal, a formal settlement proposal. We will respond to that settlement proposal through our own lawyers. And if we can reach agreement, including on the issue of costs, we will seek to have that agreement made an order of court. There is a second crucial issue that comes into play here, and that is what Parliament will do around the Portfolio Committee's acceptance of the fiscal framework or recorded acceptance of the fiscal framework, because indeed it was never put to the Portfolio Committee. And secondly, what we are going to do about Parliament's adoption of the fiscal framework that they assumed had come from the Portfolio Committee. Okwangoku bengekacaci ukuba iseza kuqhuba inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iwise isigwebo ngolwesibini weveki ezayo okanye kuthiwe mawachithwe amanzi inkukhu ibalekile kusinina. Ukanti ke ngoku ukufumana ezinye iinkcukacha ngalomba we-VAT siqhagamshelana nentatheli yethu esepalamente uBulelane Philip. Sikwamkele Bulelane, sikwabulela nangexesha lakho. Khawutsho ingaba Mangulise kuwelisa nakubaphulaphuli ekhaya. Khawutsho Bulelane, ingaba yonke le nyewe ye-VAT ithetha ukuthini ngorhulumente wobambiswano ukusuka ngoku kubheka phambili? Lisayicekwa ngoku liza kusheka nomphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwana nanjengoko kuba ebhengezile ngalentseni namhlanje esithi phambi kokubana ke esisigqibo sakhe sithi kanti siyafezekiswa yena ke kufuneka aze nomthetho wezimali i-rates bill. Umthetho lowo ke oza kufuneka nawo uphunyeziswe iParlamente. Isizathu soko ke lisa sesokubana ke esisigqibo umphathiswa asithathileyo siza kusingela ekubeni kuba urhulumente abe nengeniso engaphansi ngemali
ngama-75 ezigidi zerandi 75 billion. So ke ngoku into ethetha uba urhulumente efuneke aphindele emva ayokwazi ukunciphisa uhlahlo lwabiwo-mali nanjengoko ke eza kuba nengeniso encinci. Ugqitywa kwalo nkqubo ke kuza kufunekwa loo rates bill iziswe apha epalamente ukuze ixovwe kwakhona iphinde iphunyeziswe ipalamente. Umbuzo womthetho ke ewumileyo ngoku kumaqela opolitiko, lo nkqubo iza kuthatha ixesha elingakanani na? Kwaye ke ngoku njengokubana ke le rhafu yentengo bekumele inyuka ngomhla wokuqala kule nyanga izayo, loo nto leyo ithetha iza kubuzwa ukubana ke ingaba kuba le nkqubo kamphathiswa ayigqitywanga ngolo suku, loo nto leyo ithetha ntoni kumashishini, ngokuba uyawukhumbula abantu abaninzi sele befumene imbalelwano ezisuka kwinkampani abathenga kuzo kwaye nabashishina nazo ezivelisa kubana ke ezi nkampani bezisele ezilungele ukufaka le rhafu. Kodwa ke ngokomthetho Sibulele kakhulu kwebulelani lowo ke ibingibulelani Philip, intatheli ye-SABC epalamente. Amaqelo ezopolitiko aquka i-ANC, Action SA, IFP, i-PAC, i-Rise Mzansi, iBosa, United Democratic Movement, i-Good Party, i-Al-Jama kunye ne-Patriotic Alliance abambe inkomfa nonondaba esithi thaca iziphumo zengxoxo ngomba wokonyuswa kwe-VAT. Lamaqela athetha ngazwilinye esithi isigqibo sokurhoxiswa ukonyuswa kwerhafu yentengo sithathwe njengenyathelo elibeka abemi beli phambili. It was Parliament, not the courts, not unelected bodies that led the resolution. This is a reaffirmation of constitutionalism and a victory for a democratic process. Lamaqela ezopolitiko athi emva kwengxoxo ezichithe iveki ezintathu kushukuxwa umba wokunyuswa kwerhafu yentengo i-VAT ngomyinge ka-0.5% afikelele kwisigqibo sokurhoxisa lochatha we-VAT nanjengoko ebeka abemi boMzantsi Afrika phambili kwaye engafuna ukuthwalisa abantu beli lizwe abatsala nzima uxanduva lokunyuka kwamaxabiso ingakumbi kule meko yoqoqosho oludodobalayo. We affirm the constitutional mandate of Treasury and that they have been responsive to the inputs and suggestions of the political parties in these engagements. These demonstrated that no one party is the alpha and omega in providing solutions for South Africa. A collective approach by all parties that represented here have put South Africa first and made sure that the budget is approved. Usosiba jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uphawule ukuba ngaphambili ANC bujonga ngendlela yohlukileyo umba wohlahlo lwabiwo-mali kwaye ngoku izinto zijikile nanjengoko bekurhulumente wobumbano kwaye uthi eliqela lifunde lukhulu. OkaMbalula ugxininise ukuba i-ANC ifikelele kwesi sigqibo kunye namanye amaqela ezopolitiko nanjengoko ibeka uMzantsi Afrika phambili nabemi beli abangathathi ntweni. If we had a wealth of experience, we may have approached this differently, meaning negotiations and engagement with political parties among ourselves, with Treasury and Parliament oversight prior the passing of the budget is a new terrain. Ukanti iqela le-Action SA nelanceda i-ANC ukuze kupasiswe uhlahlo lwabiwo-mali epalamente kule nyanga igqithileyo livakalise ukuba liye lanyaniseka kwizithembiso zalo kubemi beli emva kokupasiswa kohlahlo lwabiwo-mali sokuba lifuna kuqwalaselwe ezinye iindlela zokunyusa ingxowa karhulumente ngaphandle kokuthwalisa uxanduva bemi beli. It gives me great pride to say to you today that the VAT increase is gone, thanks to the collective efforts of parties that engage the ANC in total good faith. As you have already heard, when South Africans wake up on the 1st of May 2025, Workers' Day, they will pay the same for their goods and services as the day before. This is what Action SA promised from day one.
Sinamkele kwakhona sihlabele mgama sichithiwe isicelo sowayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu sokuba kususwe umtshutshisi uadvocate Billy Downer amtyholwa ngokuba ukhetha iphele emasini. Intatheli yethu Simphiwe Makhanya ilandele elinqaku. Bonke bese ngibingelele kumbukelo indaba ngalesi sikhathi impela ke kuyaphithizela lapha enkantolo ephakeme eMgungundlovu namhlanje ke ijaji uNkosinathi Chili usikhiphile ke isinqumo sokuchitha isiphakamiso singathi ke isicelo saloyo wayengumongameli kulelo umnumzana uJacob Zuma sokuthi kuhoxiswe noma ke kususwe umshushisi ohamba phambili ecaleni lakhe uadvocate Billy Downer. Namhlanje kuzokhumbuleka ukuthi ke lenkantolo ephakeme eMgungundlovu bekulindeleke ukuthi yenze izinto ezimbili. Okokuqala ilesinqumo ke sisanda kusikhipha ke umehluleli uJaji uChili esingathi ke esichitha isicelo sakhe umnumzana uJacob Zuma sokuthi ke kususwe uadvocate Billy Downer. Ebese ke futhi kulalelwa ke esingathi izethulo isiphakamiso ezokwenziwa inkampani laphana ekhiqiza izikhali iThales. Kuzokhumbuleka ukuthi inkampani iThales yafaka amaphepha lapha enkantolo ephakeme ithi ke cha icabanga ukuthi ke manje ijaji leli cala kumele lithathe isinqumo sokuthi le nkampani asuswe lamacala ebhekene nawo ekakhulukazi abandakanya inkohlakalo ngoba inkampani ithi njengamanje inkinga ebhekene nayo ukuthi ofakazi abamqoka ababili abebezokwazi ukuthi bayimele uma ngabe lelicala seliqhubeka abasekho emhlabeni. Ithi ke inkampani ngokomeli esingathi ke ummeli ngaphakathi enkantolo uadvocate Barry Rowe ababona ukuthi ke iThales izokuba ke nelungelo lokuthi imele kahle enkantolo ngaphakathi uma ngabe lelicala seliqhubeka ngenxa yokuthi phela ke labo ofakazi bayo ababili abamqoka abasekho emhlabeni. Uchazelile ke inkantolo uadvocate Barry Rowe wathi lokho kungase kube ke nomthelela ongemuhle malungana ke necala lenkampani ke ebhekene nalo. Kuzokhumbuleka ukuthi ke phela naye umnumzane uJacob Zuma wazwakalisa ukuthi ke cha uzohambisana nalesicelo ke sayo inkampani iThales sokuthi ke naye aphinde asuswe amacala akhe uma ngabe ijaji likhipha isinqumo sokuthi cha liyasivuna esingathi ke isicelo sayo inkampani iThales sokuthi ahoxiswe amacala ababhekene nayo. Ayaqhubekeka ukuphokoka amazwi ukuncoma uPope Francis njengamnye wabantu abebethethelela bekwakhathalela abantu abahluphekayo nabangathathelwa ingqalelo kwihlabathi. Icawe eziliqela kwihlabathi zibambe inkonzo ezinika imbeko kunyawontle. Umngcwabo kaPope Francis uza kubanjwa eSt Peter Square ngomgqibelo. Umzuzu ochukumisa inhliziyo wokubekwa komzimba kaNyawontle uPope Francis esidlangalaleni. Abakhonzi bangungelene kwisakhiwo iSt Peter's Basilica ukuzokubona umthandiso kokugqibela phambi kokubekwa kwikhaya lokho lokugqibela kule mpelaveki. Apha ekhaya eMzantsi Afrika amalungu enkonzo eCathedral of Christ the King kumbindi wesixeko saseRhawutini bazimase inkonzo yesikhumbuzo sokunika imbeko kuNyawontle. Le nkonzo ibizukile ibizinyaswe ngosopolitiki bamaqela ohlukeneyo. Pope Francis was the friend of the Global South and is what we call a leader with a revolutionary spiritual enforcement. The legacy of Pope Francis was to ensure that the excluded are included, and that is of critical importance, obviously, to ensure that the faithful across the world find themselves adequately represented. Owayesakuba ngumongameli weli uThabo Mbeki umncome wamtyibela uPope embiza njengompondozihlanjiwe wenkokheli eyathi yema neli ngelixa kukho ukruthakrutshwano lokumisa urhulumente omtsha wenkululeko. Wanga umoya wakhe wengalala ngoxolo azubawo amkhanyisela ngokhanyiso lungacimiyo. Usapho oludize amahlebo ze wabulawa kwisibhedlele saseThembisa uBabitha Dokaran lumemelela ukuba kubekho uphando mayela nemililo emibini eqhambuke kweliziko. Olusapho lubambe uqhankqalazo luzolileyo kwisibhedlele kwaye lubalula neziganeko ezimbini njengezikrokrisisayo.
Amatyeli ngamatyeli okuhlanjwa kwekhwelo lokuba kuphandwe banzi ngesizekabani semililo emibini ethe yaqhambuka kwisibhedlele saseThembisa. I-DA kanye ne-EFF ngamanye amaqela asengele ethungeni lokuba kudadelwe enzulwini ngezi ziganeko. Kambe ke usekela mphathiswa wezempilo uJoe Phaahla utyelele eliziko izolo ukholelwa ukuba umlilo oqhambuke ngolwesithathu awuyamenanga noqhambuke ngempelaveki. Kodwa ke nanjengoko isibhedlele saseThembisa sikhe sathi ndi kuphando lorhwaphilizo ngaphambili kweminye yemibuzo ephambili ngakulawulo lwaso kukuba ekulungisweni komonakalo waso akuzogquba buqhophololo kusinina. Kaloku uPampita Deokaran odize amahlebo sele ethe wohlukaniswa inyama nomphefumlo nje kukudandalazisa ilubala amakhulukhulu wezigidi ezichithwe ngorhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. Pampita was killed for fighting corruption in this hospital. But the reports indicate that the second fire happens where files are kept. It looks like someone is trying or was trying to hide something. All we want from the government is to stop corruption, to live with morals, live with ethics, as Babita has taught us. Not as a family, she actually taught the country how to live with morals and ethics. Ukanti ke uphando lusaqhuba abasemagunyeni bathi baza kunikeza ingxelo bakufumana inkcukacha ezithe vetshe ngalomba. Ukanti njengesiqhelo sinayo intatheli yethu yezobuchwephesha uSandile Hlangani esakumncambazisa ngezamaqonga onxibelelwano. Sandile, siyakwamkela. Inkosi. Ingaba yintoni ngokwetrendayo? Uzawukhumbula ukuthi emveni kokuba uNational Treasury ethe wenza isibhengezo sokokuba noko iVAT uzawuke ayimise angayinyusi ngomhla wokuqala kuMeyi, abantu abaninzi bavuyile kakhulu. Yilento ke abantu ku social media ngakumbi ku X abathetha ngayo. Abantu ke banalo ilungelo lokuyivuyela lento ngoba uzawukhumbula ukuthi ifish oil unanamhlanje nje 85 rand. Ibiya uthetha ukuthi lonto le ifish oil xa ineVAT le intsha ibiza usithatha sibeke pha ku 115 rand okanye 110 rand. Ilitha yepetrol xa i22 rand ithetha ukuthi lonto le xa ineVAT entsha ibiya usithatha sibeke pha ku 28 rand. Icho lonto leyo inyuse amaxabiso eTaxi okanye webhasi kwakunye netrains. Yiyo ke lento ibavuyisa kakhulu abantu ku social media. Okwesibini ke sawukhumbula ukuthi uPope Francis abantu abaninzi ke basenda amazwi ovelwano. Ibonakalisa into ethi ke lento i-social media kwelixesha siphila kulo ibalulekile ngoba pha ku Facebook abantu benza izinto kuthiwa zi-Facebook parties apho babamba i-memorial service zokuthi bahambise lamazwi ovelwano. Abanye ke bayenza lento via uWhatsApp apho badibana khona benze imithandazo baye basende nalamazwi ke ovelwano kuPope. Lento nditsho ke ndithi bonakalisa ukuthi i-technology ibalekile kwelixesha siphila kulo noba uphina elizweni. Okugqibela ke sawuyazi ukuthi kwaye sawukhumbula ukuthi namhlanje ke nge-24 kucelebratewa lento kuthiwa yi-International Girls in ICT. Le mini namhlanje ke ifaka i-spotlight ekutheni abantu mabafake inkxaso ekusupporteni abantwana abancinci abangamantombazana ukuthi benze ezi subjects sithi zizitems zidibene ne-maths and science. Zizo ke ezi zizawubenza okokuba bangene kweli candelo le-technology esikholelwa ekutheni ke yinto efanelekile ukuthi abantwana abancinci ngakumbi abangamantombazana bayenze. Khawutsho ke Sandile, ngomphi umfanekiso othendi kula maqonga? Yilento kaPope abantu abaninzi babelana okanye bakwasherana ngezi video zikaPope okanye ke imifanekiso yakhe ke. Uzawukhumbula ke ikhona ke ivideo ethe yabalasela kakhulu apho ke uPope athe waguqa ngamadolo phambi kwenkokheli zaseAfrika ezicela ukuthi masixolelane. Sibambe ngazo zibini kwa Sandile, sibulele nangexesha lakho. Amakho.
Kwezemidlalo, owayesakuba ikapteni yabafana bafana uLucas Radebe ukholelwa ukuba amabini amaqela iMamelodi Sundowns neOrlando Pirates aza kuyiphumelela imilenze yesibini yequarter-finals zeCAF Champions League ngomso eJiphuta kwaye afikelele kwifinal yolukhuphiswano lukhulu eAfrika. uRadebe nowadlala ibhola ekhatywayo kwinqanaba eliphakamileyo kwaye ekwangukapteni weliqela lePremiership iLeeds United uthi omabini lamaqela anamathuba mahle ukuphumelela eCairo ngakwi-Ahly nakwi-Pyramids FC. Igala lebhola ekhatywayo Lucas Radebe uthi akholisile amaqela eli angavuzi angenelwe ngamanqaku kwimilenze yokuqala ye-semi-finals zeCAF Champions League. Uthi ngoku aya enelunda kwimidlalo yawo yemilenze yesibini eCairo. I think for me they stand a good chance, you know, of getting to the final because of the pressure that the other teams has, you know, and they can use that and the players believing in themselves. But they've got nothing to lose, you know. They've achieved well to get to thus far and to take those both teams to Egypt, you know, with a clean sheet. As long as they know themselves, they believe in themselves, surely they will come back, you know, victorious. uRadebe uthi omabini lamaqela eli anamathuba amaninzi okufikelela kwifinals zolukhuphiswano. Uthi abonakalise ubunganga kumaqela amakhulu ekuhambeleni. Take advantage of that and try and at least, you know, one of the teams, you know, can get to the final or both of them. You never know, you know. I mean, the boys I know they're very confident. You know, Sundowns has been there before. They know what needs to happen in order to get to the finals and to lift that trophy. They know what's needed. And Orlando Pirates, you know, I think they need a second star, you know, on the stage. And I believe that the boys believe in themselves that they can go out there and cause a big upset. Ziphelile ke mawethu ezeli xesha, siphinde sidibane kwixesha elizayo. Kamnandi.